Jæja, ný uppfærsla. Herru, það sem þið viljið skoða í nýjastu uppfærslu sem er allavega fyrir mig hérna þessi útgáfa sem að fáum alltaf að fókusa 2024 8.7 hér kom fullt af nýjum hlutum eins og Wi-Fi managementið er orðið öðruvísi, sjáu þið hérna getum við síðans meira Wi-Fi-ið betri svona, og þetta sérst komið hér inn í og sjá aðeins meira, það sérst líka meira í Bluetooth menjúin hann orðin eitthvað öðruvísi líka ef mann rétt sjá aðeins connect to phone, svo sjá aðeins hér hvernig þetta paired það sem mér finnst mest spennandi hérna lights og adaptive high beams Selectively dims individual pixels of the high beams to reduce the glare. Ég ekki með vídeo hérna hvernig þetta virkar, en basically ef við horfi hérna framan á, sjá hérna, hérna á gundurki, ef við horfi sér þetta á þennan skugga hérna, ef ég mæti bíl, þá tekur hann ljósið hingað alveg niður, slekkur hann verið bara á þessu á móti bílnum. Þannig að ef ég að mæta bíl hérna megin að þá bara minkar hann þetta vöðin svo hann blindi ekki hinbílinn og svo adaptar hann tilbaka hann. Hann tekur ekki út þetta sem ekki blindandi gegnvart hinbílinn sem því að við sjáum ennþá langt og flott. Og þetta bara þvílíku munur að keyra með þetta og virkar mjög vel, ég mæli með þessu. Þannig að þetta eitthvað sem að mér finnst alveg geggjað. Hvað var nú meira að sjá? Það voru einhver fleiri svona litli hlutir. En þetta var svona kannski það sem mér fannst vera aðal út úr þessu það kom önnur uppfærsla fyrir Cybertruck fyrir það sem eiga svoleiðis sem ég held að sé nú ekki margir í Íslandi við veit ekki til þess að neitt eiga svoleiðis í Íslandi en þar bættu þeir öryggisfítur við að ef það eitthvað tengt í 12 volta kerru aftan í eða eitthvað álíka og þeir eru með sentrimót í gangi að þá ef einhver rífur kerruna eða eitthvað úr sambandi að þá fer öryggiskerfið í gang mér finnst líklegt að þetta muni smitast yfir í hinabílina líka ef þetta er ekki þú þegar komið, ég ekki búin að prófa þetta en það allan að koma í þessum feature líka þannig að það verður mjög áhugavert að horfa á það og sjá það virka ef maður svona skilja eitthvað eftir og tengt þá allan að fæ maður notification hvað gerðist sjá, hvað var nú meira við skulum kíkja hérna bara í service notes og sérst í software sjá við hér sem sett að koma með Wi-Fi og Bluetooth release notes það bara ekki alltaf allt í release notes þannig að það maður aðeins að grafa líka já, það eru one time charts þetta sem sett kom líka þannig að þegar maður er að stilla einhvern smá tíma þá getur maður bara að hreyfti hérna eitthvað, ég ætla að gera svona og hlaða hérna út í hér að fara bara til djúbox og morgun eða eitthvað gera langt austur og þá get ég bara farið og sagt bara ég ætla bara að hafa one time charge einu sinni upp í 100 þannig ég gleymi ekki að fara tilbaka þannig að þegar hann búinn að hlaða núna í 100 þá næst mér hann aftur detta í daily chati sem að ég bara með hérna í 85 fyrst að það vetur það klárlega flottu feature líka bíllinn núna með nýjustu uppfærslunni líka farin að minna ykkur á þegar þeir eru að hlaða þegar þeir keyri bílinn og skilja hann eftir í low state of charge þá fáið þið notification í appinu að þið ætti nú að setja bílinn í hleðslu hérna reminder to plug in at home þetta klárlega flottu feature Það ekkert meira í bíli sem að ég man eftir en það einhverju nokkri ræðir hluti hérna sem að kannski skipta ekkert eitthvað brjála miklu máli en mér finnst svona þetta vera aðalmáli í bíli Allavega, ég vona þetta nýtist einhverjum að okkur og hjálpar ykkur fyrir mig var það aðalega að fara og kveikja hérna á lights kveikja á adaptive beam og prófa þetta adaptive beam virkar á öllum Model 3 bílum á Íslandi sem eru held ég í nokk vissum þessi 2019 plus held ég þessi Matrix, það einhvers staðar cut-off í 2019-2020
Þannig að ég alveg viss 2021, 2022 bílar, 2023 og 2024 og líka Upsilon bílarnir. Ef þið í vafa í þessum mjög gamlar Tesla þá getið þið kíkt á netu og googla hvernig þið sjáu það en það er svona ringur aðeins öðruvísi, það til svona myndir á netinu til þess að sjá hvort þið með þetta ekki og ef þið komin í þetta software þá er alltaf sjáuð hvort að það sé val hérna Adaptive High Beams. Ef þið fáið ekki í þetta software og hann er ekki að bjóða ykkur það, prófið að taka hérna enduræsingu á bílnum og sjá hvort hann komist ekki aðeins fyrr og minn ykkur á að uppfara. Allá hana, heyri ykkur seinna, bye.